8 yaşından resimci Nadejda Diyanova ilk sıra çeketti resimnemää, nedän sora ilerletti üürenmesini resim şkolasında, neredä dä tanıştı incä zanaatın özel janralarınnan. Onun işleri yapılı akvarel, grafika hem neyroğrafika stillerindä. Nicä çizgiledi avtor, ilham geler ona birdän, gördü, resimnedi. Все работы вот эти, которые сегодня представлены, они были сделаны быстро, потому Bu işlär, angıları bulunêrlar sergidä, yapıldılar hızlı, neçinki bän taa ileri hiçbir zaman da pay almadım sergilerdä. Yapardım işleri satmak için. Te nicä sölärdilär benim dostlarım, burada bän açıkladım kendi havezimi zamandaşta. Bu işlär yapıldılar 4 günün içindä. То есть работы складывались один, два, три дня, это потолок, можно как было бы сказать. Nadejda Diyanova nişannadı, ani onun soyunda yoktu insannar, angıları çekilärdilär incä zanaata. Bakmadan buna, resimcikanın kızı gitti anasının izlerindän. Nicä nişannadı kendisi Nadejda, stilleri kullanêr havezinä görä. İşlerin çoyu adalı karılara, onnarın duygularına. В большей части это тоже зависит от настроения. Если я не хочу мазаться в акварели, в гуаши, в масле, там, в акриле, то у меня, знаете, Eer bän istämärseydim kirlenmää akvarellän, guaşlan, yaalan, bendä ozaman var kalem. Eer yoksa kalem, ozaman marker. Var nasıl sölemää, ani may bütündän neyroğrafika yapılı markerlän. Вообще люблю объёмно-пространственные композиции. То есть, как говорится, собранные из ничего, вот, допустим, окружающего мусора. Вот. Dmitriy Savastin adına resim okulun üüredicisi Nina Peeva nişannadı, ani Nadejda onun ilk üürenicisi da pek talantlı. Я очень рада, что у меня есть такая ученица, потому что не все ученики, знаете, овладевают техникой многие, но становиться художниками могут только очень смелые, сильные. Bän pek sevinerim, ani bendä var bölä üürenici, neçinki çoyu tehnikayı kullanêrlar, ama resimci olêr en kaavilär, angıları inanêrlar kendilerinä, kendi neetlerinä. Nadejda halizdän onnarın birisi. И намёки на, через абстрактную композицию показать портрет, автопортрет, это вообще здорово. Sergiyä katılannar nişannadılar uzmanın, Diyanova Nadejdanın üüsek uurunu yaratma işlerindä. Bän herzaman bu laflarlan açêrım bizim toplantılarımızı. Ani halizdän çok türlü toplantılar geçireriz. Ama sergilär, onnarın hepsiciin kendi özellii var. Onnar halizdän sıradan sergilär diil. Büünkü buluşmayı düşündüynän, söleyim doorusunu, bu sergiyi çoktan taa neetlendim hazırlamaa. Beki dä 2 yıl geeri taa bu insanın yaratmalarınnan tanıştım başka sergilerdä. Var nicä söleyim, ani o kadar onnar benim üreemä erleştilär. Resimcinin Diyanova Nadejdanın işlerinnän var nasıl taa yakın tanışmaa bir ayın süresindä. Polina Barbova, Zinaida Kantsar, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.